Witajcie wśród nazwisk Polaków. Dziś nazwisko Smorong. To nazwisko zaproponowane przez osobę subskrybującą ten kanał i nie szczędzącą komentarzy pod kolejnymi filmami. Szczególnie dziękuję za to zainteresowanie. A co do nazwiska Smorong, jak myślicie, ile osób o tym nazwisku mieszka w Polsce? Kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset, może kilka tysięcy? No i gdzie te osoby przede wszystkim można spotkać w naszym kraju? O pochodzenie nazwiska was nie pytam, bo jest dosyć skomplikowane i o tym będzie też w tym filmie. Jeśli znacie jakiegoś Smoronga, to podrzućcie mu ten film, być może go zainteresuje. Natomiast jeżeli czekacie na inne nazwisko, subskrybujcie ten kanał, wtedy nie przegapicie momentu, kiedy pojawi się film o tym nazwisku. Nazwisko Smorong to przede wszystkim południowa Polska. Znaczy, nie jest tak, że bardziej na północ w ogóle nie jest spotykane, ale jednak częściej zdarza się, że osoby o tym nazwisku mieszkają na południu naszego kraju. Zdecydowanie największe skupisko smorongów to województwo świętokrzyskie, ściślej powiat jędrzejowski. Praktycznie co czwarty smorong mieszka właśnie tam. To jedyny powiat w Polsce, w którym liczba smorongów przekracza setkę, a nie znaczy nawet liczby 150 osób. I jest to ponad dwa razy więcej niż w kolejnym według liczby smorongów w powiecie kłobuckim, gdzie statystyki odnotowują ich nieco ponad 60. Ponad półsetki smorongów mieszka też w powiecie jarosławskim. I to tyle, jeśli chodzi o największe skupiska osób z tym nazwiskiem w naszym kraju. Po niespełna ćwierć setki smorongów mieszka jeszcze w Kielcach i w Dąbrowie Górniczej. No a w Polsce jest ponad 70 powiatów, w których odnotowano osoby noszące to nazwisko. Wróćmy jeszcze do mapy województw. Na czele wspomniane świętokrzyskie, więc to jest odpowiedź na pytanie o to, w którym regionie najczęściej spotyka się nazwisko Smorong. W województwie ze stolicą w Kielcach mieszkało blisko 200 smorongów. Tylko o kilku smorongów mniej niż w świętokrzyskim jest w województwie śląskim. Z kolei w podkarpackim nazwisko to nosi już poniżej setki osób. Tylko w jednym z województw w Polsce, w podlaskim, nie odnotowano ani jednego smoronga. Gdyby spojrzeć na gminy, to Jędrzejów wyraźnie jest na czele z około 120 smorongami. Potem jest gmina Lipy we wspomnianym powiecie kłobuckim i blisko 50 smorongów. Następnie Jarosław. Myślę, że odpowiedź na pytanie o popularność nazwiska jest już łatwa. Tak, nazwisko to nosi kilkaset osób. Dokładnie według danych z roku 2021 są to 733 osoby. To daje temu nazwisku miejsce na liście popularności pomiędzy 8 a 9 tysiącem. Znani smorongowie? Na pewno warto odnotowania jest profesor Zdzisław Smorong, specjalista od zootechniki, kawaler Orderu Odrodzenia Polski. Swoją drogą pochodzi z okolic Jędrzejowa, czyli właśnie z tego, powiedzmy, zagłębia smorongów. Dodajmy tutaj jeszcze Stanisława Smoronga, porucznika AK, kawalera Virtuti Militari. I jesteśmy już przy pochodzeniu nazwiska. Trzeba tu powiedzieć, że opracowania specjalistyczne nie mają wątpliwości, wszystkie w zasadzie podają jedną możliwość, pochodzenie tego nazwiska od słowa, przy czym nie jest to tak jasne, ponieważ chodzi tutaj o słowo gwarowe. Co więc ustalili badacze? Wywodzą nazwisko Smorong od gwarowego Smorenga. Dodam tu od razu, że w poprzednim filmie podważyłem informacje słownikowe, to był film o nazwisku Mahudera, tutaj link do niego wysuwa się do góry, natomiast w tym wypadku nie ma powodu, żeby podważyć to, co podają opracowania. To gwarowe Smorenga, dokładniej Smoringa, odnotowano w okolicach Biłgoraja. To znów nie aż tak daleko od Jarosławia, gdzie w okolicy jest jedno ze skupisk smorongów. Trochę to już jednak dalej od Jędrzejowa, gdzie nazwisko spotyka się najczęściej. W każdym razie potwierdzono używanie tego słowa, Smorenga. No dobrze, ale na pewno chcecie wiedzieć, co to słowo oznacza. Gwarowe smorenga oznaczało pasmo brudu. Pomyśleliście, że kogoś tak nazwano, bo nie dbał o higienę? No, raczej niekoniecznie. Ludzie w dawnych czasach byli trochę bardziej może bezpośredni. Zresztą o tę higienę też nie za bardzo dbali. Jeżeli ktoś miał problemy z tym, jeżeli obrastał brudem, mówiąc w cudzysłowie, to raczej nazwano go brudny, brudnik jakoś tak, a nie tak omownie, nie tak eufemistycznie. Sporo nazwisk pochodzi też od czasownika kalać. To brudzić, tylko że po staropolsku. Śmiało sięgano po takie przezwiska. A co zatem z tą smorengą i nazwiskiem Smorong? Odpowiedź na to pytanie ma związek z tym, skąd w ogóle wzięły się nazwiska. Pojawiły się po to, żeby ludzie mogli się lepiej odróżnić. Wyobraźmy sobie, że w jakiejś wiosce było na przykład kilku Andrzejów. Żeby ich nie mylić, ludzie dodawali im do tych imion różne przydomki, przezwiska, aby po prostu dobrze się kojarzyli, to znaczy w taki sposób, żeby mogli być dobrze identyfikowani. Te przydomki czy przezwiska bywało, że zmieniały się w ciągu życia. Jeśli jednak takie przezwisko pozostało z kimś na dłużej i zostało też w kolejnych pokoleniach, no to tak naprawdę formalnie stawało się nazwiskiem, no bo tak właśnie funkcjonują nazwiska, są przekazywane z pokolenia na pokolenie. A skąd się wzięły przezwiska? Oczywiście nikt w takiej wiosce z kilkoma Andrzejami przykładowymi nie siadał na ławce i nie omawiał, jak którego z nich nazwać, żeby się od siebie odróżniali. Tu po prostu decydował jakiś przypadek, coś charakterystycznego, co pozwalało te osoby właśnie wtedy lepiej kojarzyć. Jeżeli któryś z tych Andrzejów na przykład podkuwał konie, no to nazywano go kowalem. Jeżeli jakiś inny był, no nie wiem, gruby, no to być może nazywano go baryłą. No a smorong?
No cóż, to może ten, który gdzieś się kiedyś ubrudził. Przy robocie to się przecież czasami zdarza, że ktoś się wybrudzi. Może więc gdzieś się ubrudził, nie zauważył tego, a potem pokazał się ludziom z taką szramą brudu, gdzieś na portkach czy koszuli. No i tego już nazwali. Od tej właśnie szramy, czyli smoręgi. No i tak już się potem ludziom z tym kojarzył i to stało się jego przezwiskiem, potem kiedy przeszło na potomków, to i nazwiskiem. Dodam tu na marginesie taką anegdotę z naszych czasów, a nie z tamtych, sprzed wieków, do tego ze środowiska naukowego. Otóż w takim kręgu naukowców związanych z, powiedzmy, ogólnie dziedzictwem narodowym zdarzyło się jakieś spotkanie, w czasie którego w różnej atmosferze gdzieś przy ognisku ludzie sobie rozmawiali, tam powiedzmy pili jakieś piwko, no jak to przy piwku, w pewnym momencie ktoś musiał gdzieś troszeczkę na bok odejść. I gdy wrócił, to było widać, że no cóż, nie wszystko poszło w krzaki, ale trochę też na spodnie. Zdarza się? No jasne. No i od tamtej pory, gdy ci znajomi, w końcu ludzie nauki, mówili o tym właśnie wspólnym znajomym, który miał ten pechowy przypadek, no to nie mówili, że to ten, który ma jakiś dorobek naukowy, jakieś konkretne osiągnięcia, ale no ten, który się posikał. Po prostu zadziałała ta sama zasada, która działała kiedyś dawno przy przezwiskach. Zwrócono uwagę na coś charakterystycznego, coś, co się mogło wydarzyć nawet jednostkowo. Ktoś tutaj się raz po prostu posikał, no i już tak go potem przezywano. Tak samo ktoś mógł się raz tym brudem smarować, ubrudzić, mieć taką szramę z brudu. No i to od nazwy tej szramy, czyli smoręgi, powstało nazwisko smorąg. To jest po prostu bardzo możliwe. Każde z opracowań dotyczących nazwisk, które przejrzałem i które zawiera opis nazwiska smorąg, podaje właśnie taką informację, że to nazwisko ma pochodzenie od tegoż wspomnianego słowa smoręga. No może nie byłbym sobą, gdybym do tej podstawowej wersji nie dorzucił czegoś tak na zasadzie pewnej ewentualnej możliwości. Zaznaczam przy tym, że każda z tych dodatkowych możliwości zakłada, że doszło do jakiejś specyficznej, nietypowej zmiany formy nazwiska. Słowa takie jak mręga, mrąga czy morąg określały coś mającego smugi czy pasy w innej barwie. To znaczy, używając tego słowa, powiedzielibyśmy na przykład, że tygrys jest moręgi. To morąg pozwoliłoby nam oczywiście pofantazjować na temat tego, skąd wzięło się nazwisko smorąg, jeżeli założyć, że mają one ze sobą jakikolwiek związek. Inne podobne nazwisko to smoląg. Pochodzi od słowa smolić, czyli brudzić. Dawne akta pokazują, że przypadkowa zmiana jednej literki w nazwisku może się zdarzyć. No i trzecia propozycja. Gwarowe smorgać znaczyło w różnych częściach Polski albo zrywać liście lub owoce jednym pociągnięciem za gałązkę, albo pociągać nosem. To pociąganie nosem łatwo sobie wyobrazić jako początek przezwiska, jako źródło przezwiska. Z kolei smorgnąć odnotowano dawniej w znaczeniu uderzyć konia, na przykład batem. To wszystko brzmi oczywiście zachęcająco, no ale są nazwiska wprost utworzone od tych słów, jak smorga czy smorgiewicz. Rzecz w tym, że aby przyjąć te trzy dodatkowe możliwości, trzeba by pokazać przykłady, dowody na to, że takie zmiany zaszły. No cóż, nie znalazłem takich dowodów, więc pozostawmy to jako taką po prostu dodatkową możliwość. No, być może się gdzieś tak zdarzyło. Natomiast podsumujmy to, co wiemy na pewno. Pozostaje nam jedna wersja zasadnicza. Nazwisko smorąg pochodzi od gwarowego smoręga, oznaczającego pasmo brudu i powstało z przezwiska, które zapewne nadano komuś, kto zwrócił na siebie uwagę tym, że się pobrudził. Najwidoczniej potem się z tym zdarzeniem wszystkim kojarzył, stąd przezwisko, a potem nazwisko. Nazwisko smorąg jest używane od dawna, można się spotkać z informacją, że od roku 1509, ale podobne formy odnotowywano nawet znacznie wcześniej, na przykład taką, w 1381 roku. No i jeszcze taka ciekawostka, bo dziś to już praktyka w zasadzie niestosowana. Chodzi o żeńskie formy nazwisk, tak jak mamy Nowak, Nowakowa i Nowakówna. Jak będzie w przypadku nazwiska smorąg? To G na końcu w formach żeńskich było zamieniane na Ży. Żona smoronga nazywała się więc Smorążyna, a córka Smorążanka. Dziś już praktycznie nie stosujemy tych dawnych zasad tworzenia nazwisk w wariantach żeńskich. I to już wszystko na dziś, zwłaszcza, że jak widzicie, została mnie noc w terenie. No, mam nadzieję, że film wam się podobał. Proszę o udostępnianie go, zwłaszcza znajomym smorągom. Zajrzyjcie też na profil Nazwiska Polaków na Facebooku. Subskrybujcie ten kanał, jeżeli uważacie, że jest ciekawy. Przede wszystkim dziękuję wam bardzo za oglądanie. Miejcie się pięknie.